kwimanya iguru y'uburimi bw'ekerero ububurakonye uchumi yorogonko rwogusi nabuigo Kenya ngima kwimokerera iguru oboremi nobonda voigo oboremi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereri akonye tutayenda umutimo kontu agoteba ingocho turi no yominto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereri abono tiganda koira mpaka asitugwesokera cyanga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo cyanga nziri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu toba soko obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na ibere nechidegeke kumra isano kero monto nabwato muganoye kurwe iboletwe goikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase omontonde erionere amanye gwetoma gwekebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukorie juma chinsa ibere cyabo tuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeyandizi TV Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi ene mambie nchenu omonene atulendire nando otobokiri twabokiri buya nchasa marieta nkoro ku Pastor Judith Nyaitondi kuri kanisa ya Abundant Life bone mambie abono murigererione na chira semole asengenje yokubaka Nyasaye tomate Nyasaye ngambi yamane kiagera oturendire ewikingi mokolira amang'ana amaya Nyasaye ito twanchire nande twarorire mambi yabono tigatusabe asengenje yogochaka rituko baba monene Nyasaye aselieta ya Yesu na akubakire mambi yabono natebire mbi yamana asengenje obuya bwa wakolire Nyasaye waturendire obutuko bwensi twabokire buya Nyasaye nigongo teba ngambi yamana asengenje no muya ayare gwakolire Nyasaye nigaisaine kwabwenere kuba kwikiagera no muya Nyasaye biyamana asengenje ogotwanchira korora tukeli omonene talinga ntu toraba yakubwa baminta basiriri obogima lakini Yesu watuancheire tigeba konesi kobikoiranire Nyasaye role mambi yabono gekera togo chikobo kanyasaye togo chakali tuko ochaka mona intu Nyasaye twagotanganiria samagi maitonsi Nyasaye tangana bosio monene tuwe bisenyuma yo musarabo Kristo ekiagera chinguru cheitonto konyara Nyasaye genda mona intu asekera lingana omonene tangana mona intu Nyasaye turwanere chisegi cyakere ncho monene tobise nyuma yo musarabo Yesu gutwa cyakire litukeli Nyasaye digato cyakamona Yesu abana baito bacyakamona Nyasaye abagaka baito bacyakamona Yesu abangina baito bacyakamona Nyasaye Kurangeria asengenje ya youth ochakamo na barabu Nyasaye ekegolie kenene negeke nge konyarota yo monene na kikiagana na kurangeri Yesu ochakamo ne TV yaito yandisi TV Nyasaye kera togo chakato chake twensi asobwamo Nyasaye itonto konyarasi chinguru cheito na kiagarire twakurangeri yo monene biyamana asengenje gwatolendire eba kones kone yao aselieta ya Yesu twasabire na kwegena amina bana togo chikoligereria agosoma kitabu kia Matayo 15:3 omurangu oye 21 lingana limwe muligoteba iga buna ogwenerete kwabera na omorenganio w'omusomba otali
koiraneria ng'a mbuya mono ogosoma erio Petero agacha akamuboria omonene ng'ara karenga oyominto orakora ebibe na inche mwabere goika chintunda 5 gose. Monene Yesu abakwe Petero akagenda ase Yesu okomoboria ng'a mara karenga gose ndabere omonto okongosera oyominto kerangoseire mara karenga mbwenerete komwabera. Yesu akamoiraneria akamotebia 22 tingotebeti komwabera chintunda 5 mwabere nonya ne chintunda 5 ara 52. Omonene Yesu abakwe Yesu akamotebi Petero kera Petero arenge guchandika ng'a omonto gakogoseire mara karenga gosoko mwabera. Yesu akamoeresa akamotebia igo komwabera mara 77. Ringane rikaba ririta Petero. Petero akamotebia omonene ringane riabeire ririto lakini Yesu nabarueta amachika yenga ekero omonto akogoseire gosekero omonto angoseire twaberane mara 77 tari mara 70. Yani okwabera okugani gokorogo kong'u yani obwenete kwabera omonto kerensa ekero akogoseire tobase goteba ng'a bono omonto yongoseire tindi komwabera tiga tware omoyo bwokwabera ase eng'encho naye esara eri Yesu arogetie abatomu baye niga batebeti ng'a kamorabere nainwe mwaberwe igo ng'a lasima tochake kufundisha kwabera tochake gosomani buna tokwabera titogecha onde bwensi titoikera ase bono tobogoretie omonto togotara mono omonto ng'a ase eng'encho omonto oyo akorire amabe gose ase eng'encho omonto oyo akogoseire bono totageti komwabera. Amarika akanire ase egitabu kia Matayo 15:3 21 na 22 atofundishire ng'a goika twabere yani okwabera negento egekong'u nare negento ekiya keragere oikere ogotoreka keragere obwene ase enkoro emambi ya bono gokoboka gogochaka rituko bokamo na Nyasaye chaka na Nyasaye onde bwensi oli okogoseire ogoteba ng'a nyare bongoseire mwabere genda bakasare kwana monere motebi ng'anche nakogoseire gosaye nongoserete twaberane ase eng'encho amabere aya pira Nyasaye titokonyara toteba ning'a tiga twabere totebe ng'a ntokonyara pira Nyasaye totebe ng'a chinguru chiaito pira Nyasaye mbosa totigere Nyasaye aire ribaga rinene gotorabere na intu ntwaberwe ekero toratwara amagoso tokomorangeri Kristo niga gotwabera twensi nanda ase egitabu eke kia Luka 15:2 omorangu oye okane ringana rimwe muri goteba iga chinkwana chinde chia Yesu naende kara akore ebibe asore ara 5 ase rituko erimo kara akoiranere ara 5 na goteba naonchokire omwabere. Monene Yesu abakwe yani eri neririko nande rigiya sana rikoremia enkoro yane rigoteba ng'a omonto kara akore ebibe nonya nara 5 aicha asore nande agosaba okwabera nabo okomwabera ase eng'encho ense eye iga totaberaneti ase taiyo tokogenda bono Yesu okare gototebi ching'encho tobwenete komenyera echi okwaberana yani omonto gakogoseire tiga komogacha ase enkoro gokoboka bono mambi bokamo na Yesu motebi Yesu maene nabeire nkobogori nyare base enkoro ase eng'encho angechete bono natorire namwetorire Nyasaye asore yani otaramo na Yesu komanyete ng'a ase chinguru chiao tokonyara ase kemaene Yesu agatotigera ring'ana erio agateba ng'a tiga twaberane mara 77 yani tokwaberana kerensa omonto gagokogosera kegima mwabere motebi Yesu ng'a Nyasaye inche nabange mbogoretie ase enkoro lakini yaikeire ase ntagete omonene onkonye mbabere nabo Nyasaye agokoa eneema yokwabera
akige kogera mariko monene agototebi inga beterekera bwate ringane ririko ngume yaye akagenda asobosi bwa Nyasaye akamotebi Yesu nkarenga nkwabera Yesu akamotebi nga okwabera mara 77 ringane rinerigiya litokobokana riro limbono mambi gotogo chakalituko tomanyanga goikatwabere ekere torabere na intugo toraberwe nakiye kogera omonene oitago totebiga ngaga torabere na intuna tuabere ayori orakong'e nkore mambi yabono ororo bienkoro yao motebi Yesu inche natalira sense yeiga natalire buno omonto otamanyeti okwegena bono nande nairanire gocha Nyasaye koranche ira na gocha asende omonene ekiagera nche nabeire buno omwana omosiru nande nairanire gocha asore Yesu koranche onkolemba omochenu otware nkoro yokwabera omanyenga pira kwabera asete yogochia omanyenga onyo kogeche toyomino oyungie sogeche tasengencho nkwanya komorora Yesu oyomino yore more nere Yesu moabere nande genderere sabali monene Yesu tigaba kwase ringane elio tomo bake Nyasaye kera rituko tokomanya kwabera ekara torabere na intu toraberwe tomo bake Yesu tomanyete nga kerengaki intu ntoko batoko twara chishida chinde chionsi ntoko batoko bugori montonde bwensi ntoko batoko tarase bibe byo gotabera ekiagera okwabera no gotangani koragera amasiseni yao yaikere ekerora abero monto nabera atoko monto inero bugoreti amasiseni yao ekerora mwabere nabokonyora goseni kwao gogoika nabora nyora omonene kako gokonyo ikero goseni kwao ekerora mwabere na komosabera nagotebi Nyasaye ngakwani apa yaye na asabiro omonene omwabere yani ayo kumba owekei asobosi bwa Nyasaye gosabera niyo yoroko goserete yani ogotebanga Nyasaye inche tinkonyara chinguru chiane na kikiagarire mambi yabana gango goturango boke amona Nyasaye omotebinga Nyasaye inche tinkonyara nchebweka inkonye nande ngumbere yani intoli korume yana Nyasaye elinde linko bake Yesu elinde linko bwenere haleluya mambi yabona iga omotegere lione gosomo ligere lione onde bwensi oldigere tiere die yiga yabona iga gokoboka boka mona Nyasaye motebi Nyasaye nje tinkonyara nchebweka motebi Kristo nje tinkonyara nchebweka motebi Nyasaye boka mona ncho chake na nche litukeli Nyasaye nonkonya senkoro nkobwenere ekiagera Nyasaye nche nechinguru chiane tinkonyara omotebi Nyasaye omonene nche nachira sole Ebeneza nche nachira sole ndo ya Yuda bone mambi yabono Yesu chaka mona nche obekeliru lya onsomora angeli Yesu omotebi Yesu emambi yabono igatwasomira segetabu kya Matayo kekigia nyalire ko bakego tole mirago tochikera inga totabere tiasta yo togochia elinde liorangeli Yesu akoa enkoro yo okwabera gogokoragere umera namone maseseni yao igokwabera negenteki yoyo minto ekerora abere nigora sesenigwe emambi yabona igabokana Yesu motebi Yesu aya no muyole kwatofundishira segetabu kya Matayo nande kwatofundishira segetabu kya Luka watotebiri Nyasaye ngatuabere ekeratora abere na intuni gotora haberwe tikomone nabasesenie ekera togo chikotegerero gotero koiga nigo manyete ngapira kubuka na Yesu aseta yotora agende Nyasaye tigaba kwe asengencho yogotokonya goikere mambi yabono iga koigulingana lyo elichanu ligototebi ngatuabere ngo ligosero gache toyo mwabo gotebamba kogo kwa mwabere oyo minokole moyo kwana ninoyo minokole moyo tigagoteba ngamba kekerora kwe mochikomera na igoro gosemo mera nense yaya abero oyo minokole moyo amalikomo negotebanga kwanerana aselingane ligogoetera tigakonya gochandeka tigagotebanga gakigo senaki tigakonya kwerorombia tigakonya gotebanga nyalebe nangechete lakini ayo yo mintase ngenjo kwa igule getabu kege kiaruka
Niande kwa igule gitabu kia Matayo. Bono nkagetenga kwa bwenile korwe nkoro ime. Lili kolia manene nigo lile ligi ya kerensa. Nigo likole mikerensa. Nigo ligo saso kia nkoro. Korabe oyo gotegere na komanya lili koliaye. Amaene nigo ragendale. Haleluya. Kwa bwene ire kobakwa. Omone nonerero. Kwa bwene ire kobakwa. Omone none tata kwa bwene ire kobakwa. Omone none rero kwa bwene ire kobakwa. Omone none kwa bwene ire kobakwa. Endo ya Yuda lero kwa bwene ire kobakwa. Omone none kwa bwene ire kobakwa Nyasaye. Omone none rero kwa bwene ire kobakwa. Omone none motebi Nyasaye ngero bwene ire kobakwa mambi yabono. Nyasaye itumbi yamona singi nchiyeli nganeli kwa bwene ire kobakwa se chinkoro chiaito onde bwansi oligeretie TV yandisi TV Nyasaye asale tikaimo kiama goko igoro tuchaka monere lituko lya lero toboka monere tobo libono koboko kwa igoro tosabe asingi nchiyeli tukeli. Nyasaye itumbi yamona singi nchiyogo tokonya. Nyasaye itumbi yamona singi nchiye mambi nchenu. Nyasaye itumbi yamona singi nchiyogo tuanchira korora litukeli. Nyasaye ito tuasabira mabera gochasole ingonyale gotokonya i Kristo. Ingonyale gochakamo na intuli tukeli lya lero. Nyasaye itonga ochakamo na intwe otorole kanere kiagera ntokonya rota yo Nyasaye na kigekogere mambi yabono tuachira sole ndo ya Yuda. Twakurangeria samagi maito. Twakurangeria Nyasaye ngochakamo na intwe. Twakurangeria Jehova ochakamo na intwe. Otorore kanere Kristo kiagera ntoko nyarotayo. Nyasaye itotokonye. Totongere nkoro yokwabera Nyasaye. Elindeli ekerorera ni oburoti bwao Kristo tokonyore. Jehova kuna Mungu kama wewe. Buyamona asenge nche yobuya bwao Yesu. Wakolira mangana manene mambi yabono. Na kigekogera Nyasaye tokubakeli etalio na kigekogera Yesu togo koimokere ligoro. Nyasaye itotokonya tonyare komenyanga bila kwabera setayo togochia. Bono Nyasaye tokonya tuabere gochakera lituko lya lero tuabere kero omonto oyoro togoseire no yotara togosera. Bonsi Nyasaye tokonya tobabere asenge nchi yobuya bwao. Nyasaye bono tigo bwanchani bwao bonorekane. Nyasaye bono tigo bakwasenge nchi yama ya wakolire emambi yabono igwa tokonyire Kristo twakorolire Nyasaye gokera tokoboka bono obokamo na intu Nyasaye otangana mona intu Yesu ekiagera ntunto konyaro tayo Nyasaye na kigekogere mambi yabono togo kwaligania asabana baitandonsi asebale Nyasaye itobokamo na barabwo asaba chokoro baitobale Nyasaye itobokamo na barabwo asechi family cheito chonsi chire Nyasaye obokamo na kerohyomo. Tata na kwaliganiri obokamo na intwe. Jehova obokamo na intwe tangana bosio. Otorwanerere chisegi Nyasaye. Ekeraba bisabago chasense moya ito. Nyasaye netoba omolembe. Nyasaye twakorangiriye mambi yabono. Nyasaye itote orosie nchera ya enchenu. Elineli tonyare kwabera. Nali Yesu turaikera maseseni ito. Otokonye Yesu tuabere korwa nkoro. Elineli tokomanya Nyasaye mono. Elineli ekarorera ni oburoti bwao. Nyasaye tutonyare ko batoko babachenu togo kwaligania. Honde tayoko bwe kaine Nyasaye. Mbiyamona singi nchi yama ya wakolire. Emambi yabono gotogo chakali tuko Nyasaye. Nyasaye to chakamo na intwe. Honde tayoko bwe kaine Nyasaye. Honde tayonga buna Jehova Shama. Osese nioma digere lyo itandonsi asare. Osese ni Nyasaye chingendo chiaye. Omokonye Kristo kerago chiko tuale nkoro yo
yo kwabera Nyasaye no musesenie kerarabere nande Nyasaye no mogitere na manyingao ekiagera Yesu linganeli nelichenu na inde ligo chali nyakera litukomonene onde tayoko bwekaine Kristo aye no muya Nyasaye tige bakone siko bikoiranere kwabwenere ko bakwa Nyasaye onde tayoko bwekaine seseni kero yo mo Nyasaye litukokoligo chaka Nyasaye oseseniyo yo gotara para oseseniyo yo gotara Nyasaye omogitere na manyingao Yesu oseseni no yo gotara igoro Nyasaye no yo gotara samache bonsi Nyasaye no basesenie kiagera no muya mona senge nje mambia nchanu tige bakone siko bikoiranire Nyasaye onde tayoko bwekaine mambia bono Nyasaye asabira nirindisi TV Nyasaye o baseseni bonsi kera bagasene bakolega asiye Nyasaye imatega asiye mbako nyarota yo Nyasaye na kwaliganiria sebale bonsi o baseseni kiagera no muya o barolekanire kiagera no muya Nyasaye no bayimokere ligoro kiagera ne ruoti chao onde tayoko bwekaine na kiyeko gerema bya banongote bangeruoti kwa bwana ile ko bakwa na kiyeko gerango koimokera liungoro orongote banga Jehova hakuna Mungu kama wewe ogenda mona intu Nyasaye sekera lingana osese nikero yomo ase byonsi otofuneke na manyinga Nyasaye ali itegete Calvary asante Yesu ekiagera no muya wakolira manene onde tayoko bwekaine ho kwa bwene ile ko bakwa omone no nerero kwa bwene ire ko bakwa omone none Yesu kwa bwene ire ko bakwa omone no nerero kwa bwene ire ko bakwa omone none asema mbiyabono iga Nyasaye twakobakire kiageraye no muya nakobakire kiageraye no mwege nuole Nyasaye gwatoiro bomoyo Nyasaye nande gwatokonyire mbuyamona asenge nchiyeli nganeli tigali nyole esemu ene nasomo gimabwa monto Nyasaye otokonye nande uturasenge nchiyeli etaliao mbuyamona Nyasaye sonsi tige bakonesi ko bikoiranira seli etalia Yesu twasabire na kwegena amina omo tigere lione nchasa malieta gonkoro ku Pastor Judith Nyaitondi oyagi ni mwanchete Kristo ni mogati Yesu buna omotori bwobo gimobwane na kigeko gerema mbiyabono inda sobo sibwa ino mondigeretie ekiagera ya Yesu igo okomotanga ni Yesu taliogo tuguta ni gongo toka se kanisa ya Abundant Life Ministry Abundant Life Ministry igeko toka gali kisi geteli mate no kanisa ya itere igo moseseniwe namba yane yesimigere 07 12 52 97 01 seseniwa wokana Yesu. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 820